Estamos aquí en la fogata de la iglesia Misión Profética Jehová es mi roca. Aquí están todos los jóvenes, todos los niños. Aquí estamos en la pedrera. Aquí está el hermano Amílcar. Gloria a Dios, hermanos, aquí estamos en victoria. Hermano Kevin, Mario, pues diferente en esta noche donde pues sabemos de que todos estamos alegres de estar aquí a la par del fuego, y vamos a iniciar esta célula. Para eso quiero que todos se pongan de pie, todos pónganse de pie ahorita, todos de pie. Todos de pie, los que puedan ponerse de pie y los que no, pues ahí donde están. Todos de pie. Y quiero que todos se tomen de las manos. Todos hagan como un hagamos círculo. una rueda y hagamos nos como un tomamos de las círculo manos. y nos tomamos de las manos. Todos tómense de las manos. Todos tomándose de las manos. Hasta llegar aquí donde soy yo, Hasta llegar aquí, de las manos. Todos tómense de las manos. Allá donde está alguien, no veo que se agarren de las manos. Agárrense de las manos. Agárrense de las manos. Media hora hasta la fogata. Todos agarrados de las manos. Ve, allá se rompe el círculo, agárrense de las manos. Agarre la mano. Aquí se rompe el círculo, Bueno, hoy quiero que todos inclinemos nuestro rostro y así al aire libre, que nos pega las estrellas, nos pega la luz, la brisa y todo. Quiero que elevemos una oración al Creador, porque sabemos de que Él es el que nos ha permitido estar en esta noche, en este lugar. Así que quiero que todos digamos: Señor Jesús, gracias porque en esta hermosa hora nos permites estar en esta hermosa comunión, mi Dios amado, con todos nuestros amigos, con todos los jóvenes, con la comunidad, Dios mío santo, porque sabemos de que hemos decidido, mi Dios, como jóvenes servirte, buscarte, y en el nombre de Jesús ahora queremos declarar sanidad para todas las familias. Queremos declarar, oh mi Dios, ese momento especial, oh mi Dios, que venga tu Espíritu Santo brindando paz, brindando alegría a todos nosotros, oh mi Dios, que estamos en este lugar. En el nombre de Jesús, mi Dios amado, tú eres nuestro proveedor, tú eres nuestro Salvador. Gracias, mi Dios, por toda la juventud, por todas las personas que han podido venir en esta hermosa hora, oh mi Dios, que todos nos vayamos alegres y bendecidos. En el nombre de Jesús, amén y amén. Quiero que te den un fuerte aplauso a todos. A seguir con una dinámica. ¿Quién quiere la dinámica? Nadie quiere dinámica. Quiero que demos un grito todos.